Selâmü aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Qadınlar alemi programmanı seyir etesiñiz ve biz sizni can yürekten mubarek cuma künümiznen hayırlaymız. Bugün biz din ocamız ile siziñ tarafıñızdan, bizim teleseyircilerimiz tarafından pek çoq soralğan suallerni açıqlamağa tırışacaqmız. Bu sualler abdest ve gusül mevzularınen pek bağlıdır. Onıñ içün bizni, inşallah, bugün pek meraqlı bir leyhamız bekley. Ve bugün bizim studiyamızda Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Safiye oca Kurdede bulunmaqta. Selâm aleyküm, Safiye ocam, hoş keldiñiz programmamızğa. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Bugün, inşallah, biz böyle pek rast kelgen suallerni açıqlamağa tırışacaqmız. Olar bir baqıştan pek böyle qolay, amma ne içündir insanlar tarafından pek böyle soranıla. Onıñ içün keliñiz yavaş-yavaş başlayıq. Aslında abdestni alğanımız vaqıt Abdest esnasında laf etmek mümkünmi ya da yoq? Abdestniñ asıl maqsadı ne? Abdest bu bir temizlenmedir. İnsan onı ya Quran oqucaqtan evel, ya da namaz yapacaqtan evel onı alır, temizlenir, suvnen yapılğan bir temizliktir. Yani nasıl ki bir Quran oqumaq, namaz qılmaq, dua oqumaq, zikr etmek bizim içün bir sevap olğanı kibi, yani o bir ibadet sayılğanı kibi, abdest de bir ibadet sayıla. Onıñ içün abdest alğanda laf etmek, yani em abdest ala, sanki qolun yuvasıñ da laf etesiñ şu arada, öyle pek kelişmez. Abdest bu bir ibadet olğanı içün, O vaqıt abdest alğanda laf etilmez. Amma eger de bir şey senden soradılar, yani şimdi sana cevap bermek kerek ya da tez vaqıtta cevap bermek kerek, yani sen sualge, meselâ, cevap berersiñ, laf etersiñ. Amma kerek olmağan yerde laf etilmez. Bu mekruh sayıla, yani güzel bir şey degildir. Ve abdestimiz esnasında böyle ciddiy bir şekilde olmasaq, men bellesem, namazımızğa da tesir eter bu. Ve böyleliknen abdestimizni alğanımız vaqıt, böyle azalarımıznı yuvğanımız vaqıt, böyle tüşünip, tüşünip onı yapmaq kerekmiz, men bellesem. Ebet, çünki biz abdestni nasıl alğan olsaq, o bizim ibadetimizge de tesir etecektir. Elbette, mutlaq. Şimdi biz gusülge keçemiz. Gusülimizni alğanımız vaqıt, kerçekten de böyle bazı bir şeylerge diqqat etmek kerekmiz. Ve onıñ içün gusülniñ adaplarına neler kire? Gusül, bu bir boy abdesttir. Yani eger abdestni biz alğanımızda bazı bir azalarımıznı yuvamız, gusül alğanda, bilgenimiz kibi, bütün bedenimizni yuvğan olamız, başımızı ve bütün tenimizni. Elbette ki, gusülniñ alğan farzları üç tanedir, ağız, burun yumaq ve bütün tenni yumaqtır. Lâkin gusül alğanda bazı şeylerge diqqat etsek, güzeldir, yani er bir şeyniñ bir güzel tarafı bardır, edebi bardır. Onıñ içün gusül alğanımızda, yani rivayet etile ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de tevsiyesi bardır, insan yuvunğanda, gusül almadan evel, sanki abdestte olğanı kibi, yani kirmeden evel niyet yapmaq, besmele çekmektir. Ondan soñ, eñ güzeli, yuvunmadan evel, yani gusül almadan evel qollarını yumaq. Ve teninde bir de bir yerde kirli bir yer olsa, başta kirli yerlerini yumaq, soñradan gusül alınacaqta biz başta ellerimizni yuvarmız, kirli yerlerini yuvulır, soñradan adiy bir abdest alınır, yani abdest alğanımız şekilde. Ondan soñ ağzımıznı güzelce yuvıp, burnumıznı yuvıp, Başta başını, sağ tarafını, soñ sol tarafını üç kere suv tökülir. Elbette ki, biz bunı aytqanımızda tek suv degil, sen, biz bu yerde em sabun, işte, şampun, böyle şeyler, malzemeler qullanılır, lâkin edebine köre, sünnetke köre, başta başından, soñ sağ tarafını, soñ sol tarafını yuvulır. Ve de böyle bir tevsiye bardır, bu kerçekten gusülniñ bir edeplerinden sayılır, İnsan yuvulğanda köbeknen tiz arasını bir örtünen, ince bir şeynen qapatılması. Şu manağa kelmez ki, biz o yerler, ayaqlar yuvulmay. Elbette ki, olar yuvula, amma başqa azalarnı yuvğanda o yer örtülmeli, dep tevsiye bardır. Bu edeptendir. Elbette, şart degil, lâkin yapılsa daa güzel sayılır. Elbette, er zaman yanımızda melekler bardır ve olarğa ürmeten bu Bunı yapmaq kerekmiz. Çoq sağ oluñız, ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki diniy nasiatlar rubrikamızda gusülniñ faydaları aqqında laf eteyik. Peyğamber. Peyğamber Efendimiz ibadet ayatını temizlik üzerine qurğan. İnsannıñ ruhen temizlenmesinde, yahşılıqlarğa yönelmesinde ve nefsiniñ ihsan mertebesine ulaşmasında maddiy temizlikniñ de büyük bir tesiri bar. Bu añlamda Allahu Teala ayttı, Şunı yahşı biliñ ki, Allah tövbe etkenlerni de sever, temizlengenlerni de sever buyura. Resulullah salâllahu aleyhi ve sellem de, Temizlik imanıñ yarısıdır hadisi ile bu aqiqatnı ifade etken. Allahu Teala uzurına çıqacaq olğan mümin qullarınıñ abdest alıp maddiy ve maneviy kirlerden arınğan olmalarını istey. Bu sebep ile namaz ve tavaf kibi ibadetlerden evel abdest almaq qullarına farz qılınğan. İslâm alimleri faziletine ve emiyetine dayanıp, abdestni başı-başına bir ibadet olaraq körgenler. Abdestniñ faziletini beyan etken bir rivayette şöyle aytıla, Uqabe bin Amr añlata, Develerimizni sıranen otlata edik. Bir kün sıra maña da keldi. Aqşam olğanınen develerni yerine ketirip, işimni bitirdim ve Resulullah salâllahu aleyhi ve sellemniñ yanına keldim. Ayaqta insanlarğa nasiat ete edi. Şu sözlerini işittim. Güzelce abdest alıp, soñ eki rekât namaz qılğan ve namazğa bütün ruhı ve menligi ile yönelgen bir musulmanğa cennet vacip olur. Başqa bir hadiste şöyle ayttı, Sizden kim güzelce abdest alır, soñ da Eşhedü en lâ ilâhe illâllah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulullah dese, özüne cennetniñ sekiz qapusı da açılır, qaysı birinden istese, o yerden cennetke kirer. Abdest tek ibadet içün alınmamalı. İslâm, ibadet tışındaki zamanlarda da devamlı olaraq abdestli olmağa teşvik etken. Ancaq bunda devamlı olmaq ve er anı temiz bir şekilde yaşamaq er insannıñ alıp olacağı bir şey degil. Bunı tek abdestli bulunğannıñ faydalarını ve emiyetini bilgen kimseler yapıp olur. İşte bu sebepten devamlı temiz bulunmaq imannıñ bir alâmeti qılğanı ve hadis-i şerifte şöyle aytıla, Abdestte ancaq mümin kimse devamlı olur, buyurğan. İnsan Allahqa tam olaraq yönelgence, nefisiniñ tezkiyesi ve qalbiniñ tasfiyesi içün bütün ğayreti ile çalışmağanca, aqiqiy temizlik kerçekleşmez. Bundan sebep abdest içün bir qısım dua ve zikirler tevsiye etilgen ve nefisniñ terenliklerinde tesirini köstergen iç temizlikniñ kerçekleşmesi de bularnıñ oqunmasına bağlanğan. Bu sebepten abdest alğanda, körünüşke diqqat etip, temizlikni güzel alıp, er bir azanı yuvğanda, belirtilgen dualarnı oqup, maneviy taraftan da temizlenmege niyet etmek kerek. Raat bir abdest tek bu dua ve zikirlerniñ oqunması ile alınıp olur. Rasulullah Efendimizniñ diqqatnen üzerinde turğan başqa bir noqta da misvak qullanmaqtır. Sevgili Peyğamberimiz başqa vaqıtlarda da sıqça qullanıp, ayrıca abdest alğanda misvak qullana edi. Bir hadis-i şerifte şöyle buyurdı, Eger ümmetime zor kelmeycegini bilse edim, er namazda misvak qullanmalarını emir ete edim. Peyğamber Efendimiz başqa bir hadiste de şöyle ayttı, Misvak ağız içün temizlik vasıtası ve Rabbiniñ razılığı qazanmaq içün de bir vesiledir, buyurıp, misvakqa bu qadar emiyet bergenini ifade etken. Ocam, bizim teleseyircilerimiz tarafından böyle de bir sual keldi. Gusül alğanımız vaqıt sadece başımıznı ıslatıp, yani bütün saçlarını yuvmayıp, böyle bir şekilde gusülni alsaq, böyle bir gusül sayılırmı ya da yoq? Gusülniñ şartlarından aslında bütün tenini yumaqtır. Baş, teni, ten. Bu yerde saç, eger böyle bir ruhset berildi dinimizde, eger bir de bir qadınnıñ, meselâ, deyim ki, pek uzun saçı bar ve eger gusül alacaqta tek tamırlarına yetkizecek qadar sılatsa, bu gusül sayılır. Yani belki de saçınıñ ucu sılanmaz, tamırları sılanması şarttır. Amma elbette ki, güzel bütün saçınen, er şeynen beraber yumaq. Amma öyle bir allar olur, insannıñ alında çeşit türlü allarğa kele bilir. Demek, biz şunı bilmemiz kerek, tek tenini, başnıñ tenine su yetse, tiyse, o yeterli sayılır. Pek meraqlı. Çoq sağ oluñız, ocam. Asılında bilemiz ki, saçlarımıznı boyamaq mümkün. Bu pek güzel sayılır, menimce. Amma şimdiki vaqıtta böyle çeşit türlü boyalar mevcuttır ve bazıları dinimizge köre yasaqtır olarnı qullanmaq. Onıñ içün angi boyalarnı biz qullanıp ve boyalar nasıldır, olarnı da añlatıñız lütfen. Doğru aytasıñız, o qadar çeşit yoq edi boyalarnıñ, amma şimdiki vaqtımızda pek çoq çeşit boyalar bardır. Aslında biz boya degenimizde saçnen bağlı bir şeydir. Biz şimdi evelki sualimizde bardı, yani tamırlar sılansa yeter dedik. Şimdi de biz deymiz ki, yani bir boya saçqa tiyse, bu gusülge bir engel olurmı, keder etermi? Mında şu mesele müim, nasıl boya? Eger o boya naturalnıy dep aytalar da, bazı boyalar naturalnıy sayıla, bazıları himiçeskiy şeynen yapılğan sayıla. Ve bazı boyalar tek saçnı degil de, Em saçını qaplaylar o boyağa, em de başınıñ teninde de bir boya kibik yaqılğan kibi bir şey bola. Yani em saç, em teni, başınıñ teni. Demek, böyle bir boyadan soñ eger kişi abdest ala, gusül alacaq olsa, elbette ki, başınıñ tenine suv tiymecegi içün böyle boyalar kelişmez. Çünki olar gusülge keder eteler. Onıñ içün bir apay kişi ya da bir qızlarımızdan boya Saçına boya alacaqtan evel bilmek kerekler, yani içindekileri ne bar, to est sostav bilmek kerekler. Eger onda böyle silikon, tutqalğa oşağan bir maddeler bolsa, olar gusülge keder eterler. Şimdi ise sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim dan bir tane meraqlı rubrikamıznı beraber seyreteyik. Namaz qılması er bir musulmannıñ borcu sayılır. Allahnıñ muqadderine köre, namaz sadece faniy dünyada degil de, bahiy dünyada dindar insanğa hayırlısını ketire, onı qılğan insanğa büyük fayda kele. Esas ibadet maqsadından ğayrı, namaz sağlıq içün faydalıdır, em göñül, em de vucudımıznıñ er bir qısmı içün. Namaznı doğru qılmaq şartınen, er kün insan 40 rakat yapa, olar ise bedenniñ er bir qısmını areketke ketire. Zemaneviy ayatımızda fitness, aerobika, yoga pek mod sayılır. Saba gimnastikanıñ faydası aqqında da çoq aytıla. Amma tedqiqatlarğa köre, namazda tekrarlanğan areketlerni iç bir sportnıñ çeşiti deñiştirip olamaz. Namaz vaqtında insannıñ bütün buğum bağları areketke keçe, bu sebepten tuzlarnıñ qatlamları tenbilene. Namaz vaqtında yapılğan areketler insannı çeşit bel-kemik, yürek hastalıqları, iç müçeleri hastalıqlarınıñ ögüni ala. Namaznı aman-aman er yerde qıla bilesiñiz, onıñ içün mahsus donatma ya da maddiy masraflar kerekmey. Sacda vaqtında qan bol-bol miyge kele. Eger de turğan vaqtında miyge kelgen glükozanıñ miqdarı 25% olsa, rukuñ vaqtında bu miqdar 40 fayızğa qadar kele, sacda vaqtında ise 75 fayızğa qadar arta. Bunıñ neticesinde yaşlıqta namaznı muntazam tarzda qılğan insanlar qartlıqta afızasınıñ ğayıp olmasından, yürek hastalıqlardan çekişmeyler. Namaz qılğanda yapılğan areketler azım etüviniñ ve öt quvığınıñ yahşı işlemesine tesir ete. Bundan ğayrı, bu areketler insanğa tendürüst qalmağa yardım ete ve artroz em de buğumlardaki tuz qatlamlarnıñ peyda olmasınıñ ögüni ala. Alimlerniñ fikirine köre, namaz aqıl faalligine büyük tesir ete, afızanı ve mantıqlı fikir etüvini eyileştire. Namaznı qılğan vaqtında insannıñ vucudı quvanç gormonı, yani serotoninni işlep çıqara. Namaz psihik sağlamına da büyük fayda ketire. Namaz qılğanda insan dünya meselelerden uzaqlaşa, bütün diqqatını dua ve Alla Taalâğa ayırıp kelmekte. Bu sebepten er vaqıt streslerge oğrağan siñir sisteması raatlana ve sakinleşe, ruhiye aenkli alğa kele. Ocam, bizim nevbetteki böyle meraqlı bir sualimiz keldi. Aslında, abdest alğanımız vaqıt, er bir vucudımıznıñ azasını kere yuvsaq, abdest sayılamı ya da yoq? Abdestniñ farzları şudır, işte, betimizni, qolumıznı, ayaqlarımıznı ve başımıznı mes etmek bir kere yeterlidir, amma ıslanması kerek. Sünnette ise qollarımıznı, işte. Sağ, sol qolumıznı, ayaqlarımıznı üçer kere yuvmaq sünnettir, yani güzel bir şey sayılır. Eger bilmezden ya da unutıp, üç degil de eki ya da dört yaptı kişi bilmezden, unutqanlıqtan, o vaqıt abdestke bir zarar ketirmez. Ocam, bizim nevbetteki sualimiz şöyledir, aslında insan abdestli eken, kirli bir şeyni tutsa, bu onıñ abdestine bazı bir zararnı ketire bile ya da yoq? Abdestke zarar ketirmez. Eger kirli bir şeyge tiyilgen olsa, tutqan şeyin, yani tutqan şey seniñ elini kirletken olsa, biz qolumıznı yuvsaq, o yeterlidir. Yani abdestni yañıdan almağa kerekmey. Çoq sağ oluñız. Nevbetteki sualimiz köpeçikler aqqında olacaq. Aslında köpek böyle urbamızğa tiyse ya da tenimizge tiyse, Kene de abdestimiz bozulır ya da yoq? Sanki köpek urbana tiyse, endi seniñ abdestiñ bozuldı, ketti degen fikirler bar. Amma bu azğana yañlış. Çünki bizge bir ayvan, yani hususan mına köpek urbağa tiyse ya da qoluna tiyse, azana tiyse, o bizim abdestimizni bozmay, bozıp olamay. Lâkin bu yerde şunı diqqat etmek kerekmiz, eger köpek Urbanı yalağan olsa, elbet, o urbanıñ şu yeri kirli sayılır. Namaz içün kederdir. Ya biz urbanı deñiştire, ya da çaresi olmasa, şu tiygen tiygen yerini üç kere yuva ve o yer temiz sayıla. Amma onıñ tiymesinen abdest bozulğan sayılmaz. Pek güzel bir sualge biz kelemiz yavaş-yavaş. Siz ayttıñız ki, necaset tiygen bir yerni üç kere yuvmaq kerekmiz. Böyleliknen, biz şunı da keñliniz laf eteyik şu aqta, aslında necasetten biz nasıl temizlene bilemiz? Bilemiz ki, necasetlerniñ türlü-türlü şekilleri bardır, em quru, em de sılaq soyları. Olar aqqında da bizge añlatıñız, lütfen. Baqıñız, biz necaset ya da necis degeninde kirli bir şeydir. Bir qaç böyle misal ketireyik, yani daa güzel añlaşılsın. Meselâ, insannıñ içinden çıqqan şeyler, elbette, biz buğa köz yaş, bunı içine kirmey, yani insan ağzından çıqqan sülükkiler, bular necis sayılmay. Ve ayvanlarnıñ içinden çıqqan şeyler de, yani kirli sayılır, elbet. Bularnıñ arasından bazıları şingen, bazıları qattıdır. Meselâ, qan desek, ya, bu da bir necaset sayılır. Ve bu, bu şeyler bizge namaz yapmaq içün bir kederdir, engel ola. Necasetten işte nasıl, bu kirli şeylerden nasıl temizlenmege doğrudır? Dinimizge köre, eger bir necaset, bir kirli şey insanıñ urbasına spirt töküldi, körünmegen bir şey, ya da küçük balanıñ siydigi, meselâ, o da belki de birden körünmez. Bu şeyler körünmegen, birden körünmey ve o şeylerni biz nasıl temizlermiz? O yerini, o urbanıñ şu parçasını ya da bütünnen urbanı üç kere yuvmaq. Üç kere, yani bir kere yuvula, sıqıla, ekinci kere yuvula, sıqıla, üçünci kere yuvula, sıqıla da o yerini temizleymiz. O urbanı, o yerini qoqusı ve sıqqanda suvu, aqqan suvu temiz olğance qadar yumaq kerek. Yani illa böyle bir bir kere, üç kere ya da beş kere yumaq böyle bir şartı yoq. Körüngen bir necasetniñ lekesi, yani tamğası ketkence qadar yumaq şarttır. Lâkin biz mına mında qan misalini ketirgende, o öyle bir şey ki, yani onı yuvsañ da bazen ketmey, illa ki bir şeyler qala tamğası. O vaqıt eger aqıtılğan suv endi temiz olsa, demek o endi temiz sayıla. Ocam, şimdi ise biz mestler aqqında, yani böyle terden yapılğan çoraplar aqqında laf eteyik. Bilemiz ki, dinimizde bu pek böyle abdestimizni qolaylaştırğan bir usullardan biridir. Ve böyleliknen insan mestlerni kiygeni vaqıt ve bu mestlerde eken ayaqları ıslansa, yani bu mestler suvnı çekseler, böyle bir vaziyette bu insannıñ abdesti bozula ya da yoq? Mestlerde belki de teşik ola bilir ya da daa bir şey ola bilir. Amma içine su kirse mestlerge, o mestlerni çıqarıp, yañıdan abdest alıp kiymek kerek olur. Yani o bozar mestlerni. Mestlerniñ şartları nasıldır? Bunı da aytıñız. Aslında mına mest degenimizde, siz aytqan kibi, yani bu teriden yapılğan bir çoraptır. Ve biz bunı qıyın bir allarda ya da böyle şartlar Buna Qış meselâ. Qış ola bilir, insan yolda ola bilir, oquşta ola bilir ve olarnı kiymek pek oñaytıdır. Hususan mına şimdiki vaqtımızda yapalar, yani onı em ayaqqapnen de qolayca kiymek mümkündir. Pek böyle qattı, qaba degil. Mestlerniñ şartı şulardır, birinciden, mest, eger o mestlerni kiyip, yani ayaqqap kiymezden tek olarnen kiyip belli bir mesafe yürseñ, Olar yırtılmaması kerek. Yani pek de böyle incecik olsa, o mest kelişmez. Bir de mestniñ böyle teşikleri olmaması kerek, yani bir yırtıqları deyik. Eger o yırtıqlar, işte, kiçkene çinatiy parmağımıznıñ üç taneden daa fazla olsa, yırtılğan olsa, sökülgen olsa, o, o kelişmez, çünki içine bir de bir suv ya da bir şey keçe bilir. Azğanaçıq olsa, küçük bir yırtılğan yerçigi olsa, o zarar bermez. Bir de dayanıqlı olacaq, suv keçirmeycek içine, yani onı qoyğanda, yani bir turacaq. Yani onıñ asıl şartları budır meslerniñ. Yani bundan añlaymız ki, böyle adiy çoraplar üstünde biz mesni, meshni yapıp olamaymız, öylemi? Ebet, mına Hanefi mezhebine köre, çoraplarnıñ üstüne mes yapılmaz, yani adiy çoraplarnıñ üstüne mes yapılmaz. Çünki birinciden, şimdiki vaqtımızdaki çoraplar pek ince. Olarnen böyle bir mesafe, belli bir mesafe yürseñ, olar illa ki yırtılır, yani olar böyle, o şartları yoqtır. Çünki olar deriden olması kerek. Amma mında daa bir husus bardır, eger çoraplar örülgen olsa, amma pek qattı böyle örme şekli bolsa ve tübünden bir teri tikilgen olsa, meselâ, evelde, evelde böyle yapar ediler, öyle tikilgen olsa, öyle çorapqa da mümkün olur, ruhset bardır. Amma adiy çoraplarğa olarnıñ üstüne mesh yapmaq sayılmaz. Añlaşıldı. Çoq sağ oluñız. Ocam, nevbeteki sualimiz şöyledir, aslında bir abdestnen bir qaç namaznı qılmaq mümkünmi ya da yoq? Bir abdestnen bir qaç namaz ya da bir qaç ibadetni yapmaq mümkündir. Eger o arada abdest bozulmağan olsa, yani abdest aldıñ, namaz qıldıñ, ondan soñ alıp Quran oqudıñ, ondan soñ zikir yaptıñ, ondan soñ belki de dua yapar, cenazege bar, yani bir abdestnen bir qaç ibadetni yapmaq ya da bir qaç namaznı yapmaq mümkündir. Çoq sağ oluñız. Nevbetteki sualimiz, abdestsiz Quran oqumaq mümkünmi ya da yoq? Ebet, Quran Bizim qutsal kitabımızdır. Elbette ki, ona bizler, Quranda da zaten yazılğan ki, Quranğa temiz olaraq doquñız, yani temiz qollarnen onı, onı alıñız. Ne manasında? Temiz manası, abdestli, gusüllü manasında. Yani insan, bizler Qurannı abdestsiz olaraq qolumızğa almağa mümkün degildir. Lâkin bu yerde şunı aytmaq ister edim, insan ayatında çeşit türlü allar bolır. İnsan yolda olur, insan hasta ola bilir, belki de turıp abdest almağa çaresi olmaz. O vaqıtta oturğan yerinde ya da avtobusda ketkende oturğan yerinde zikr etmek, Qurandan bazı ayetler, sureler oqumaq, amma abdesti yoq o kişiniñ, ezberden oquması mümkündir, amma qoluna Quran alıp oqumağa mümkün degildir. Elbette ki, abdestnen oqumaq eñ güzeli, lâkin biz er bir alnı, er bir vaziyetni köz ögümizge almamız kerektir. Onıñ içün ruhset berilgendir. Añlaşıldı. Çoq sağ oluñız. Makiyaj ya da tırnaq boyaları abdestke zarar beremi ya da yoq? Tırnaqlarğa yaqılğan boyalar aslında bütüninen tırnaqnı qapatqan olalar. Lâkin abdestte bizde em tenge, em tırnaqlarğa su tiymesi kerek. Şu sebepten tırnaq boyalarınen abdest almaq abdest sayılmağan sayılır. Bunı da hatırladım, ocam, böyle bir sualni menden soradılar. Aslında sen abdestli eken, abdestni aldıñ, tırnaqlarnı soñradan boyadıñ, böyle bir vaziyette mümkünmi ya da yoq yapmağa? Ebet, menden de sıq-sıq soraylar öyle sualni. Abdest aldı, soñ abdestli alda tırnaqlarına boya yaqtı. Ebet, o alda o, abdestsiz sayılır. Amma ne vaqıtke qadar abdest bozuldımı, kelecek abdest içün sen onı silmek kereksiñ bütününen. Peyğamberimiz bunı da añlata, Tırnaqlarıñıznı uzatmañız. Tırnaqlar, yani bu bir güzellik içün, yani onı boyap uzatmaq içün berilgen bir şey degildir. Bu aslında insannıñ tırnaq tübünde olğan azalarını qorçalamaq maqsadınen. Çünki edepke köre, medeniyetimizge köre eñ güzeli tırnaq uzatmamaqtır. Ocam, bilemiz ki, yuvcular, yani cenazeni yuvğan insanlar, bu protseduradan soñ mıtlaq özleri de gusül almalılar, böyle atta aytalar ki, kimsenen laf etmemeleri kerek. Bu dinimizge köre ne qadar yaqın, doğru ya da yoq? Cenaze yuvğan kişiler, yuvucılar, elbette ki, ölü insannen qarşı-qarşığa keleler. Ebet, olar bu cenazeni yuvğan soñ, elbette, mına, hususan mına vaqtımızda er şey öyle köz ögüne alınğan ki, yani o yerde uzun qolçaqlar, öglükler, peşmalları ola, yani sular saçramasın içün bütün şeyler. köz ögünde alıp öyle bir tertipte bu keçe. Şu sebepten yuvucı ölüni yuvğan soñ mıtlaqa gusül almağa şartı yoqtır. Amma gusül alsa, özüñ içün daa güzeldir. Lâkin, mına siz ayttıñız, ölü yuvğan kişi ondan çıqqan soñ kimsenen laf etmemeli. Bazı yerlerde bile ölüni yuvğan kişi laf etmemek bir tarafqa, evniñ araba qapularından degil de, arttan, bilmeymen, başqa, sanki qaçqan kibik, yani sanki pek yaramay bir şey yaptı, bu endi kişi kirli, yuvulmağance o endi onen olmay laf, öyle bir şeyler. Az ğana sıñırlarını keçken bir adetlerdir. Yuvucı kişi aslında pek büyük bir şey yaptı. Er kesniñ yapıp olamaycaq bir şeyni yaptı. O, elbette ki, ondan soñ alır qollarını, abdestini yañılatır, insanlarnıñ arasına oturıp, olarnen beraber Quran diñler. Laf eter, onda bir böyle bir ayıp, böyle şey yoqtır. Yani ve o, aslında ürmetnen onı araba qapıdan ozğarmaq kerek, o artlardan qaçıp çıqması azğana çirkin bir şey sayıla. Allah sizden razı olsun, ocam, kerçekten de pek müim suallerimizge cevap berdiñiz. Bir baqıştan öyle qolaydırlar olar, amma kerçekten de insanlar tarafından pek çoq soranılalar. Çoq sağ oluñız, ocam, sizden. Siz de sağ oluñız. Böylelikle, sayğılı teleseyircilerimiz, bizim programmamız soñuna yetmekte. Eger siziñ de sualleriñiz olsa, mıtlaq bizge yazıñız, olarnı beriñiz, biz de, inşallah, olarğa cevap bermege tırışacaqmız. Böyleliknen, biz siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.